Мин Макарова Маша, Кыллаах орто оскуолатын бастакы кылаас үөрэнээччитэбин. Кулун Кулустуур олоҥхоттон быһа тардыы. Бу манна Баатыр суох дойдутугар ото-маһа күөҕүнэн чэлгийэр, көмүс куоластаах күөгэл чыычаах, өрөөбүккэ ыллыыр көөкүл, кэрээбэккэ этэр мастардаах эбит. Күөх унаар хонуутун тухары хороҕор муостаах сиспэй сиэллээх, сөбүлээн үөскүүр үтүө дойдута эбит. Манна үтүө дойдуга Кулун Кулустуур диэн бухатыыр ол соҕотоҕун олохсуйан олорбута эбитэ үһү. Бу киһибит тиит маһы төргүү мутугунан улахан унуохтаах киһи эбит, аата ахсаана суох, сүөһүтүн көрөн-истэн астаан, үөллээн олорбут эбит. Ол гынан киһи буолан биир итэҕэстээх эбит, кыыһырар куйаҕына адьынаттаах эбит. Арай биирдэ сылаас тыал үрэн сирилэттэ, кулун кулустуун эргим-үргүм көрбүтэ, чыып-чаап киһилии санаалаах чыычаах көтөн кэлэн маннык санаалаах буолла: «Мин Сандаар Тойон кыыһа Күн Томой Ньургустай диэммин, Дьылҕа Тойон ыйааҕынан эйиэхэ кэргэн тахсыахтаахпын, онон эн кэргэн ыла дойдубар кэл» Итинник ыллаан-туойан баран чыычаах үрүҥ күн диэки көтөн тырыбыната турда.